Ziouv hnamv mbuo caux mbuo dongh yiem, maiv gunv meih yiem haaix ndau. Ziouv, Ziouv cingx zungv meih wuonv maaih baengh orn. Ziouv hnamv mienh daaih liuz cuotv nor, Ziouv maiv guangc mbuo, Ziouv hnamv mbuo. Yiem haaix norm dorngx mv baac buatc Ziouv nyei ing-jaa. Ziouv yiem waav oc, Ziouv yiem jienv waav nyei. The Lord was there oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mangc haaix dauh? Mbuo mangc Ging-Sou, yiem I^saa^laa^en Sou 35 zaang 10 yiemc. Ninh hnangv naaiv mbuox mbuo oc, Weic zuqc meih gorngv, Naaiv deix i guoqv i fingx benx yie nyei. Yie oix zorqv benx yie nyei buonc. Maiv gunv Ziouv yiem wuov, maiv gunv Ziouv yiem wuov. Because you have said, These two nations and these two countries shall be mine, and we will possess it, whereas Yahweh was there. How did so many Christians endure so many different hardship, difficulty, and be able to praise their God? Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo sienx Yesu mienh maaih camv nyei naaiv lungh ndiev. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc buangh yaac duqv buangh jiex camv nyungc ziex nyungc sic, aqc nyei bun taux mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo kouv, zoux bun mbuo nzauh, zoux bun mbuo ga'naanh, zoux bun mbuo maiv lamh kaux. Mv baac zuqc hnyouv mbuo sienx Yesu nyei mienh, benx Ziouv nyei mienh mv deix, mbuo yaac haih, yaac maaih hnyouv, yaac haih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic haaix diuc? Maiv gunv haaix nyungc sic ndongc haaix nyei, haaix nyungc sic ndongc haaix nyei camv oc, maiv gunv haaix nyungc ndongc haaix nyei waaic nyei jauv duqv ging borqc mbuo mv baac mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo yaac still haih maaih hnyouv ceng baaix mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. How did you encounter so many problems and adversity, yet you are still here praising God? Mbuo hnamv mangc gaax mbuo buangh zuqc nyei sic baengc daaih hoic mbuo fai? Baengc daaih ndoh mbuo fai oc? Waaic nyei jauv daaih ging borqc mbuo oc. Maaih camv nyungc jauv daaih kuonx mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo bueix mv njormh, la'nyauv taux mbuo nyei mba'nziu, mun taux mbuo nyei mba'nziu oc, la'nyauv taux mbuo nyei maengc. Camv nyungc sic, camv nyungc jauv, haaix zanc yaac ging borqc jienv mbuo, haaix zanc yaac zoux bun mbuo mun jienv. Mv baac mbuo mangc gaax, naaiv norm leiz-baaix, meih zuov mv duqv taux leiz-baaix nyei hnoi, meih oix mingh Ziouv nyei biauv, ninh nyei singx dinc, ninh nyei leiz-baaix dorngh, ninh mbenc caux bun meih wuov, meih zuov mv duqv taux norm hnoi mingh ceng meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv haaix nyungc sic meih buangh zuqc haaix nyungc camv, maiv gunv haaix nyungc baengc haaix nyungc hlo, mv baac meih zungv zuov mv duqv taux Sunday leiz-baaix hnoi, meih duqv mingh ceng, yaac oix mingh ceng meih Ziouv Tin-Hungh oc. Some of you have been through some rough mountain. The hill is very steep, and you really don't know how you made it. Mbuo maaih camv nyei mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei jauv gengh kouv, buangh zuqc nyei jauv gengh aqc bun mbuo. Mbuo zungv maaih ziangh hoc mbuo zungv hnamv mv tong, mbuo haih jiex naaiv dauh, haih jiex mv bung dauh. Maaih waaic nyei jauv, sic ปัญหา mv gunv haaix nyungc baac, yiem jienv mbuo benx laatc porngv jienv mbuo, nqaeqv jienv mbuo, mv baac mbuo zungv hnangv nor haih jiex mv bung dauh. Mbuo yaac hnangv maaih norm ndoqv ziouc zoux daaih cuotv norm ndoqv daaih nqaeqv jienv mbuo, mbuo yaac hnangv nor haih caaiv, maaih jouh bun mbuo haih caaiv haih jiex haih yangh jiex bung dauh. Mbuo nyei maengc oc, maaih ziangh hoc mbuo zungv hnamv mv tong, mbuo zungv hnamv, Yaac naaiv yie zungv haiz haaix nor, haih jiex norm ปัญหา dauh, jiex norm sic dauh. Some have experienced something that nobody knows about, some inner pain, some inner hurt oc, เครื่องใน oc. Mbuo maaih deix mbuo zungv maaih zungv buangh zuqc nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv mun gau, nzauh gau taux mbuo nyei hnyouv, kuonx taux mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo zungv maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv gorqv. Mienh mangc mbuo, mienh maiv hiuv duqv mbuo buangh zuqc nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, ndongc haaix nyei kouv bun taux mbuo. Mienh mangc ga'nyiec maengx buatc mbuo nor daaih se, Ov, m'deix nyei hmuangv naaic daaih buatc hnamv gorx doic. Fai, Ov, m'deix norm hmuangv doic naaic buatc longx gorx, fu'jueiv yaac longx gorx, dauh mienh yaac longx gorx oc, ninh mbuo sienx fim yaac longx gorx. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv buangh zuqc nyei jauv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz bun cong taux mbuo nyei sienx fim. Maaih camv nyungc ging-borqc taux mbuo, zungv zoux bun mbuo mun gau mbuo oc. Mbuo nyei hnyouv zungv nyiemv. Ninh mbuo mv buatc mbuo nyei wuom-mueic cuotv lorqc, mv baac mbuo nyei hnyouv wuom-mueic zungv cuotv daaih camv haic oc. zungv yiem buangv nzengc mbuo gu'nyuoz la'kuotv aqv. Ninh mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo haih jiex duqv mingh nyei. Mbuo haih jiex duqv mingh norm mun nyei yiem mbuo nyei hnyouv naaiv. So how it is possible that you have endured such great stress and have not yet been institutionalized at some center for mental insane oc? Mbuo hnamv mangc gaax, mbuo buangh nyei sic, mbuo buangh nyei jauv, mbuo buangh nyei waaic nyei jauv, mbuo buangh nyei ปัญหา yiem mbuo i hmuangv fai yiem mbuo hmuangv doic fai yiem mbuo fu'jueiv fai yiem mbuo gong fai oc, maiv gunv haaix nyungc ปัญหา yiem haaix norm dorngx baac mbuo maaih ปัญหา, mbuo maaih sic maaih waaic nyei jauv ging borqc taux mbuo nyei maengc. La'nyauv gau mbuo nqorngv-famv bueix bueix mv njormh, hnamv yaac hnamv mv tong, hnangv nor yiem yaac zeiz, mingh haaix yaac zeiz oc, mv mengh baeqc. Mv baac mbuo zungv mv zuqc bieqc gorngv buoz-ndin nyei horngh-morz, mbuo zungv mv zuqc zueiz jienv wuov gu'nyuoz. Zoux hnyouv mbuo yaac mv zuqc mingh taux naaic oc. Mbuo yaac hnangv nor maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv daaih, mbuo mv zuqc mingh yiem buoz-ndin nyei dorngx. Mbuo zungv hnamv daaih mbuo zaah nor, mbuo zungv horpc zuqc buoz-ndin aqv. Dongh deix sic mbuo hnamv deix jauv naaiv, zungv zoux mbuo zungv hnamv oc, maiv lamh kaux naaiv. Mv baac mbuo mv buoz-ndin, mbuo mv zuqc mingh yiem buoz-ndin nyei dorngx. Weic haaix diuc oc? The reason some of you are still praising your God with faith, even though you have been through hell, it is because the Lord was there. Weic zuqc maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo nyei maengc zungv buangh zuqc kouv gau, deix baav mbuo zungv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, bun mbuo zungv hnamv mengh baeqc nyei jauv. Mv baac mbuo maaih hnyouv, mbuo nyei sienx fim yaac henv yaac wuonv yiem mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yaac bun mbuo zuov jienv norm-norm leiz-baaix mbuo zungv zuov mv taux leiz-baaix hnoi mbuo mingh ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, fu-sux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo maaih Ziouv yiem jienv wuov caux mbuo. Hnangv mbuo nyei houx-dauh hnoi, Ziouv yiem jienv wuov, the Lord was there. Mbuo nyei sic, mbuo nyei hnyouv mun, Ziouv yiem jienv wuov nyei. Se dangh mbuo se dangh haih jiex duqv mingh, mbuo se dangh haih maaih qaqv, haih laangz mbuo nyei zaux haih caaiv bieqc ninh nyei jiu-baang daaih fu-sux ninh. Mbuo nyei hnyouv se dangh haih ceng ninh. It's been rough sometime. Your road maybe have got dark sometime. Some people have wrote you off, but you know the truth that you was never in the situation by yourself. The Lord your God was there with you. Zeiz nyei lorqc, maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc jauv za'gengh aqc bun mbuo. Mbuo buangh zuqc nyei sic za'gengh nzauh taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo nyei maengc maaih ziangh hoc za'gengh hmuangx nyei, mbuo yangh nyei jauv za'gengh hmuangx nyei, daaih torngv jienv mbuo nyei hmuangx, bun mbuo yangh nyei jauv, mingh nyei dorngx, mbuo nyei maengc zoux gong lorz zinh nyaanh, i hmuangv nyei jauv, fu'jueiv oc, fu'jueiv doqc sou nyei jauv, fai mbuo ganh doqc sou nyei jauv oc, mbuo zoux gong nyei jauv, buangh zuqc nyungc sic hoic zuqc mbuo. Maaih deix baav mienh gorngv, Ov, dauh mienh naaic daaih zungv daaih buangh zuqc nyei sic naaic mv lorqc, mv lorqc, mingh mv tong lorqc, zoux mv cuotv nyungc lorqc, daic wuov ndiou hnangv. Mienh zungv hnamv taux naaiv buatc taux naaiv. Mv baac meih hiuv, weic zuqc meih benx Ziouv Yesu nyei mienh, meih benx ninh nyei mienh, se gorngv maiv kungx sienx ninh hnangv baac, meih hiuv se gorngv ninh se yiem wuov caux meih nyei, ninh mv guangc meih, meih mv ndoqc, meih mv benx guh hanh mienh, meih Ziouv Tin-Hungh, ninh caux wuov. Maiv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc sic, haaix nyungc ndongc haaix nyei seix bun taux meih, haaix nyungc ndongc haaix nyei waaic bun taux meih, mv gunv mienh gorngv, Ov, meih daic aqv lorqc, ndortv aqv lorqc, zoux mv cuotv nyungc lorqc, mv baac meih nyei sienx fim, meih hnyouv, meih Ziouv Tin-Hungh yiem jienv wuov, meih sienx, meih hingh, meih cuotv daaih mv norm sic norm kuotv naaiv, meih haih nyorng duqv cuotv daaih oc. If you have Jesus on your side, no matter how bad the situation is, you will know all things will work together for your good. Maiv gunv mbuo buangh zuqc nyei sic ndongc haaix nyei waaic, ndongc haaix nyei seix, mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh da'yietv nyungc yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux zuqc nyungc mbuo lorz Ziouv Tin-Hungh ndaangc yiem mbuo nyei maengc, maiv gunv haaix nyungc sic ndongc haaix oc, ndongc haaix nyei aqc, ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei waaic, mv baac meih hiuv duqv nyungc-nyungc cuotv daaih zoux bun meih duqv, bun meih duqv longx hnangv, bun meih duqv longx hnangv. Baengc maaih banh zoux banh zeic yiem meih nyei maengc, waaic nyei jauv zoux banh zeic yiem meih hmuangv doic, huv nyei jauv coqv mbuo nyei hmuangv mv mengh baeqc, mv bieqc hnyouv doic. Dongh deix jauv nyungc-nyungc mbuo hnamv daaih, ov, naaiv zoux bun mbuo maiv maaih jiu tong doic, zoux bun mbuo nyei hmuangv doic maiv lamh kaux. Laaic gorngv mbuo mv duqv longx aqv oc. Mv baac nyungc-nyungc mbuo hnamv nyei waaic jauv mbuo duqv longx, weic zuqc waaic nyei jauv mv deix bun mbuo Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem jiu wuov, ninh mv leih mbuo, ninh mv guangc mbuo. Mbuo jouh mbuo lorz ninh, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en, duqv zipv ninh nyei fuqv, duqv zipv ninh mba'horngh haic nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc, ninh nyei miracle yiem mbuo nyei maengc oc. Ninh zoux qaqv yiem mbuo nyei maengc. Ninh zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc. The God that I serve and the God that you know will always be there by your sides. Yie nyei Ziouv Tin-Hungh yaac benx meih nyei Ziouv Tin-Hungh. Dongh mbuo yietc zungv juangc jienv fu-sux wuov dauh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Yie sienx yaac mbuo yaac sienx fih hnangv. Maiv gunv mbuo nyei maengc nor, yiem haaix, souv haaix norm dorngx, haaix norm ziangh hoc, ndongc haaix gox, ndongc haaix lunx, yiem haaix norm sic, yiem haaix norm horngz, yiem haaix norm mbaiv, ndortv njiec haaix norm kuotv mingh, fai faaux haaix norm mbong haaix hlang, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem wuov, caux mbuo yiem wuov nyei, mbuo mv ndoqc, mbuo mv zuqc nzauh, mbuo mv zuqc gamh nziex. Maiv maaih hnyouv haih baeng duqv mbuo. Maiv maaih hnyouv mbong haih ga'juix duqv, juix haic bun mbuo faaux mv mingh. Maiv maaih hnyouv jauv hmuangx bun mbuo mangc mv buatc yangh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv Tin-Hungh nyei njang, Ziouv Tin-Hungh haaix zanc caux mbuo yiem wuov, zoux mbuo nyei njang, ziux mbuo nyei jauv, dongh mbuo jauv hmuangx, zoux mbuo nyei qaqv, dongh mbuo buatc mbong hlang gau, mbuo nyei maengc kouv gau, mbuo faaux mv mingh aqv, mingh mv duqv aqv. Ninh zoux mbuo nyei qaqv bun mbuo mingh duqv. When I'm sick, Jesus is there. Yie butv baengc nyei ziangh hoc Ziouv Yesu yiem jienv wuov nyei. Ziouv Yesu buatc yie nyei baengc nyei. Ziouv Yesu caux yie yiem jienv wuov. When I'm lonely, Jesus is there oc. Maaih ziangh hoc yie ndoqc, maaih ziangh hoc yie nzauh taux yiem nyei maengc, yie sienx yie hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh yiem jienv wuov nyei, caux yie nzauh nyei. Yie nzauh ziangh hoc, yie ndoqc ziangh hoc. When I'm broke, Jesus is there. Dongh yie ndortv gong nyei ziangh hoc, Ziouv caux yie yiem jienv wuov nyei. Ih zanc bieqc norm hnyangx mbuo mienh ndortv gong camv gorqv oc. Yie hnamv daaih mbuo zoux gong, maaih deix mbuo zoux gong, mbuo zoux part time nyei gong mienh, mbuo zungv duqv unemployment gauh camv jiex mbuo part time nyei gong. Wuov hnoi oc, sieqv dorn oix zoux gong, mienh loc mienh buatc gong, mv hiuv duqv hnangv nor oix zoux gong, oix zoux gong oc. Fill form gaax oc, ninh mbuo temporary gong lorqc, $15 yie hnamv. Mv baac sieqv dorn fill daaih fill nyei oc. Mbuo hnamv daaih mbuo haaix dauh baac m'jangc dorn longc auv daaih zoux mbuo nyei ziouv. Mbuo sieqv dorn longc nqox daaih zoux mbuo nyei ziouv. Fih hnangv nyei. Auv gorngv mbuo zuqc muangx, nqox gorngv mbuo zuqc muangx. Auv fill jienv form, yie hnamv daaih yie zueiz jienv ndau taux church mangc taux naaiv. I got my employment. $15 an hour is the same as my employment money. Mangc gaax mbuo Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie hnangv zuqc lorz aengx zoux naaiv gong yie mv duqv nyei employment naaic, yie spend 8 hours a day, 5 days a week oc. Mangc gaax Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo ndortv gong ndongc haaix nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh zungv bun mbuo nyaanh, caux mbuo zoux gong nyaanh fai ndongc oc. Fai ndongc camv, mbuo zungv zuqc zoux yiem jienv biauv hnangv. Njien-youh maiv doqc sou oc, njien-youh maiv zuqc education. Laengz zingh Tin-Hungh nyei oc. So when I'm friendless, Jesus is there. Maaih ziangh hoc mbuo haih ndoqc gorx, mbuo maiv maaih doic caux mbuo, mbuo maiv maaih ziangh doic. Mbuo haiz aqv, mbuo zueiz jienv biauv, mbuo gengh maiv maaih dauh nyei, gengh haiz benx yietc dauh mienh ndoqc mienh nyei oc. Lonely gorx, maiv maaih friend. Weic zuqc mbuo maiv maaih friend, mbuo maiv oix. Weic zuqc maiv maaih friend, mbuo nitv Tin-Hungh. Mbuo maiv oix caux mienh mingh faaux jiex mbong mingh kuaix mbuo mbu'ndoqv, duqv mbopv fai duqv njaih fai duqv norqc fai. Weic zuqc mbuo maiv oix caux ninh mbuo mingh taux mbiouh mbiouh nyei, caux ninh hopv wuom fai gorngv naaiv fai zoux naaiv fai mbuo mv oix, mbuo mv hanc deix jauv. Mbuo hanc Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hanc Ziouv Tin-Hungh nyei eix yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo se maaih doic zoqc, zeiz nyei lorqc, mbuo mienh, mbuo mienh mbuo hiuv duqv camv nyei, ninh mbuo hiuv duqv mbuo camv nyei. Mv baac mbuo caux ninh mbuo zoux doic juangc nyei, lorz nyanc lorz hopv hnangv nor naaic mbuo mv nangh caux ninh mbuo oc. Maaih ziangh hoc mbuo ndoqc, maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc benx a'nziaauc doic nyei mienh yiem mbuo nyei maengc oc. When I'm mistreated, Jesus is there. Maaih ziangh hoc yie zuqc mienh zoux mun bun yie fai zoux doqc bun yie fai, mangc piex yie fai, weic zuqc yie buangh nyei sic, buangh nyei jauv yiem nyei maengc liuz, mienh mangc piex yie mienh fai, mienh mangc zinc yie fai, mangc doqc yie mienh fai oc, mienh zungv mv oix yie mienh fai, Mv baac dongh norm ziangh hoc naaic yie hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh caux yie yiem wuov nyei. Yie nyei Ziouv Yesu caux yie wuov nyei, ninh mv guangc yie oc. So when I'm accused, Jesus is there. Maaih mienh zungv paaiv sic fai paaiv bun meih mi'aqv oc. Paaiv bun meih benx yietc dauh mienh waaic mienh fai? Paaiv yietc dauh meih benx yietc dauh mienh zoux mv cuotv hnyouv nyei mienh fai? Paaiv bun meih yietc dauh mienh gorngv, o, nongc maaih, nongc mingh dauh mienh fai oc? Mienh zungv paaiv bun meih mi'aqv. Mv baac meih hiuv duqv meih mv zeiz hnangv nor mv nongc mienh nyei. Weic zuqc meih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh caux meih nyei waac, meih mv zuqc mun taux meih. When I'm lying on, Jesus is there. Dongh mienh zorqv nyei mengh dauh mingh maaic nyei ziangh hoc, zorqv mbuo mengh dauh mingh maaic nyei ziangh hoc, zorqv mbuo longx mingh maaic nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu weic yiem wuov caux mbuo nyei, ninh mv guangc mbuo. Mienh dorh mbuo mengh dauh mingh maaic oc, dorh mbuo mingh gorngv, dorh mbuo mingh ceux lunc, dorh mbuo yiem hmuangv doic ceux lunc, dorh mbuo fu'jueiv ceux lunc, dorh mbuo yiem hmuangv ceux lunc. Naaiv gengh zoux daaih bun mbuo mun gau, maiv lamh hnamv gau. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem wuov nyei. Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mbenc, mbuo jiex duqv mingh, mbuo hingh duqv jiex. So some of you have been dealing with some issue, you will made it through because Jesus is there. Mbuo nyei maengc, dauh mienh nyei maengc mbuo buangh mv zuqc mv fih hnangv. Mbuo buangh zuqc nyei kuonx hnyouv mv fih hnangv. Mbuo buangh zuqc nyei baengc mv fih hnangv. Mbuo buangh zuqc nyei sic mv fih hnangv. Maiv gunv mbuo buangh zuqc nyei jauv mv fih hnangv, mv baac mbuo maaih yietc nyungc fih hnangv nyei. Mbuo maaih Ziouv Yesu yietc dauh yiem mbuo nyei maengc. Mv leih mbuo, mv guangc mbuo, caux mbuo yiem jienv wuov. Meih nyei sic nyungc, meih nyei ปัญหา haaix nyungc, haaix nyungc waaic yiem jienv meih, caaiv jienv meih nyei maengc, baeng jienv meih nyei maengc njiec, oix zoux bun meih zuqc, zoux bun meih maiv jiez sin, maiv qaqv. Ziouv Tin-Hungh yiem jienv wuov nyei. Meih nyei Ziouv Tin-Hungh gauh henv jiex, gauh maaih qaqv jiex, baeng mv njiec, caaiv mv duqv meih. The Lord was there for the Israelites. He has delivered the Israelites from the bondage of slavery. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu, ninh mv guangc I^saa^laa^en Mienh. Ninh caux I^saa^laa^en Mienh zuangx jienv yiem jienv, ninh buatc I^saa^laa^en Mienh ngorc ninh, oix fu-sux ninh. Buatc ninh mbuo zoux nouh kouv haic aqv, lauh haic aqv, ziex baeqv hnyangx aqv. Ninh mbuo qaqv tov ninh mbuo Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, bun ninh mbuo mv zuqc zoux nouh, bun ninh mbuo nyei maengc mv zuqc kouv, bun ninh mbuo maaih fungx yongh nyei baaix ceng ninh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh mv guangc ninh mbuo. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh njoux ninh mbuo cuotv daaih, yiem wuov zuiz, yiem wuov I^saa^laa^en cuotv daaih. The Lord your God will deliver you from all the wickedness in your life. He will be there for you. Meih nyei Ziouv Tin-Hungh, meih nyei Ziouv Yesu, ninh yaac fih hnangv nyei oix njoux meih cuotv daaih yiem meih nyei waaic nyei sic, dunh nyei nyungc ging-borqc meih nyei maengc. Maiv gunv baengc, maiv gunv nzauh, maiv gunv ga'naanh, maiv gunv ndortv gong, maiv gunv haaix nyungc mun yiem taux meih hnyouv baac Ziouv Tin-Hungh ninh buatc nyei. Meih heuc taux ninh, ninh yaac haiz meih nyei. Hnangv ninh njoux I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung nor, bun zuiz ndoh mv zuqc ninh mbuo, bun nouh ndoh mv zuqc ninh mbuo. Meih nyei Ziouv Tin-Hungh, meih nyei Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei. Ninh oix njoux meih cuotv daaih, bun waaic jauv ndoh mv zuqc meih aqv. Bun meih nyei baengc ndoh mv zuqc meih aqv, meih nzauh ndoh mv zuqc meih aqv, meih ga'naanh ndoh mv zuqc meih aqv, maiv lamh kaux, maiv lamh hnamv ndoh mv zuqc meih aqv. Dongh haaix nyungc zoux bun meih nyei hnyouv mun wuov, yaac ndoh mv zuqc meih aqv, weic zuqc meih nyei Ziouv Tin-Hungh yiem jienv meih ga'hlen nyei. Weic meih nyei Ziouv Tin-Hungh yiem jienv meih ga'hlen, ninh mv leih go meih dangh. Mbuo nyei maengc maaih camv nyungc camv haic. Mbuo zungv hnamv mv tong, hnamv mv zaaic gorngv, yaac yie buangh zuqc nyei sic yie hnangv nor jiex duqv daaih orv. I can't believe I make it, right? Sometimes the situation is so bad, the circumstance so bad. No matter what difficulty it is, you don't even know how I even make it. Hnamv mv tong, mbuo buangh nyei sic, buangh nyei jauv, maaih camv nyungc zungv waaic gorngv oc. Maaih camv nyungc jauv zungv mbuo zungv hnamv mv cuotv aqv, naaiv hnoi jiex daaih orv. Mbuo zungv hnamv mv tong, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maaih benx ninh nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh yiem jienv wuov, ninh goux jienv meih, ninh souv jienv meih nza'hmien. Mv maaih haaix nyungc haih bieqc, haih ging-borqc, haih borngz meih nyei maengc, haih zoux bun meih mau yiem ninh. Mbuo jangx jienv mbuo naaiv norm ziangh hoc mbuo nyei maengc, mbuo zuqc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei, mbuo zuqc yiem zueiz jienv ninh za'hlen, yiem ninh nyei laangh nyei ga'ndiev torngv jienv. Mbuo kaux ninh norm ziangh hoc, buangh zuqc nyei sic mbuo mv la'kuqv ninh. Mbuo yaac mv zuqc gamh nziex mbuo Ziouv Tin-Hungh haaix zanc yiem jienv mbuo ga'hlen, haaix zanc yaac haiz mbuo. Mbuo heuc ninh, mbuo muangx ninh haiz mbuo. Ninh buatc mbuo nyei mun, ninh buatc taux mbuo nyei nzauh, ninh buatc taux mbuo bueix mv njormh nyei, ninh buatc taux mbuo nyei hnyouv maiv faix ngorn nyei oc. Ninh buatc nyei, mbuo yiem jienv ninh ga'hlen, mbuo lorz ninh, mbuo heuc taux ninh, mbuo hingh jiex, mbuo aengx haih maaih qaqv. Naaiv norm hnoi mbuo zungv zuov mv duqv taux naaiv leiz-baaix hnoi, haih bieqc ninh nyei singx dinc daaih gueic yiem ninh nza'hmien, longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc jienv mbuo mbietc ceng ninh, longc mbuo sin mborqc gueic njiec ninh nza'hmien zipv ninh nyei en yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo yietc zungv daux gaux.